Mayap a abak pu karing sabla, magrosaryu tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. Pigunaman tala pu ring misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Arkanghel San Rafael, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, ipanalangin mu kami. Ing kaduang misterios, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pamanuli na banua ning anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepaklawan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami, i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o pamamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasnan ming daptan ing kalamnan da, at layun mi akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Para king kadua nang Domingo ning karaniwan a panaun, ing tema tamu pu para king limang dalan a banua ning kasalpantayanan, ing tema na Ding Laiko o di The Laity. Dapat ning kapanisian, Ginu kung Dios at Ibpa, sisisian ku at pagbigkilan king mabilug kung pusu ing pamikasala ku keka. Uling ikang Dios ku at kayapan alang angga, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, tatantu kung matibe e na miyuman mikasala king saup ning malmung grasya, at isakwil ku ing dalan a makauli king kasalanan, yaduan ku naman. Ing kapatawaran mu king sablang kasalanan ku, pati na ing mal a grasya mu, king pamanyuyu at pamalsinta keka, kabang bie ku. Amen. Kapatad, makiramdam tamu king amanu ning Ginu ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Efeso. Ing Dios telaga na na kanita pang minuna, ing ampunan na katamu antimong anak na, king kapamilatan nang Jesucristo. Iti ya ing malugud nang parasan at sarili nang kaburian, ban ding sabla purian da ing maligayang grasya a malam nang pigkalub kekatamu, king pangayagum tamu king pakamalan a Anak na. King kapamilatan ning kamatayan nang Kristo, inatbus na katamu at pepatawaran na ing kasalanan tamu, agpang king degula ning grasya ning Dios, a pigkalub nang e makanyan-kanyan kekatamu, kambe ning sablang kabiasnan at pamanalinting. Birian nang abalu tamu ing lihim nang parasan a kanita pang minuna, matula nang telagang mag-ampa king kapamilatan nang Kristo. Iting tingwanan nang maganap ning Dios king mituldung panaun. Alang aliwa nune ing pamisanmetung na ing sablang melalang at ing sablang atyu banua, at ing sablang atyu keti sulip, lalam nang upayang Kristo antimong pekabuntuk. Ngeni ikayu man king kapamilatan nang Kristo, dimdam yu ing amanung magdala king katutuan at ing mayap a balita ning kaligtasan yu, at king pamanyalpantaya yu. Ikayu man tetakanan na kayu wari ning Dios antimong kaya, king kapamilatan ning pamagkalub na kekayu king Banal a Espiritu a pengaku na. Ing pekagarantia king itamu tanggap tamu ketang pengaku ning Dios karing pinili na. At iti ya kabud ing lubus a katimawan a pagkalub na karetang pinili nang maging kaya, king ikapuri ning ligaya na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Panalangin. Pupurian at parangalan da ka, sasamban at pasalamatan da ka, Ginu at Dios mi. Ibpa ming malugud at maganaka, uli ring mangaragul a bage a depatan mu, kekami lalu king kalam ning kasalpantayanan a tinggap mi antimong regalu, lima nang dalan a banua ing milabas. Ipanalangin mi la ring laiko. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning sakramento ning binyag, meging anak mu la, karake king obra ning Kristong antimong pari, propeta, antimong aring talasuyu, at pagkasautan kapamilatan ning sakramento ning kumpil ning Banal a Espiritu, king tinggap de ing kaganapan ning Banal a Espiritu, at meging talapatutuna lang Kristo para karing aliwang tau. Ding kalam ning Banal a Espiritu a tinggap da, king kapamilatan da reting sakramento, gisingan da la sana at pakimutan ding sarasarili rang kagiyuan at kasuyuan, ibat king Espiritu. Ban agampanan da naman ing dake ra king pamipahayag king mayap a balita, at panimunan da ing pamibayu king lipunan. Meyaus maging banal at mituburan antimong bayani. Talakad la sana para kang Kristo at idala ra la at patuki rang turu ra king labuad ning familia, komersyu, ekonomiya, politika, edukasyun, social media, at teknolohiya karing kalulu at mangailangan, at karing linaut na king kasalpantayanan, antimong banal at bayani. Talakad la sana para king bie at labanan da ing abortion, mercy killing, extrajudicial killing, capital punishment. Talakad la sana ban ipanlualu ing kasal a familia at labanan ing diborsyu. Talakad la sana para king hustisya at labanan da ing graft and corruption, kasakiman at pamanyalipit. Talakad la sana para ipanlualu la ring karapatan ding tau at labanan ing dadakurak kareti. Talakad la sana para king katutuan at labanan ing fake news, ding trolls a gawa-gawa at mikakalat kalaraman at kapanyiran. Talakad la sana para karing kalulu at para king ikakayap ding malda. Talakad la sana para king kapayapan at labanan ing pamisagsagan, pamipate, pamanakut, terorismo. Talakad la sana para king pamaglingap king ketuban at kalikasan, at labanan ing panabusu at pamanyira kareti. Pagkalaman mu lang tepangan at tetagan, sigasig at pamanyadsad, angga king mipailalam kang Kristo ing sabla-sabla. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Beato Pedro Zuñiga, ipanalangin mu kami. Siklaud tamu pu ngeni para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19. A migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ning pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. A relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamung patingkaran keni king Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasusyan king banuang 2021 bilang banua ning misyun. Iting banua a mikatemang Missio ad Gentes o misyun karing sabla, makapitna ya karing atlung dake, mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasusyan ya karing balang parokya. Kilub ning siyam a Dominggung nobena, balikan tala ding milabas a banua na meging kapagsadyan para king banuang iti. Ing nobena mag-umpisa ya king September 19 at mapupus ya king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganap ya karing balang vikarya. Mika-online assembly nung nu akit tamu ing bunga ning misyun tamu karing pakakalulu king Archdiocese. Damdaman tala ding mapilan a testimonya ibat karing kapatad tamung mipagkalaman king Cruzada de Penitencia y Caridad, ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamung Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katataulian, ing katlung dake, yapin ing milablab a mipagmasusyan king mabilug a Archdiocese. Bilang pamupus king pabanuang kapigaganakan king 500 a banua ning pangatatag ning Kristianismu, abe-abe tamung makiramdam karing mialiwang lupa ning misyun. Iting kapagmasusyan mayari ya king metung a banal a misa. Para kareng aliwa pang anunsyu Dikil king kapagmasusyan a ini, manatili tamu pung makatutuk karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Akatan da kayu ngan pung tumagun karing kekatamung kapagmasusyan, king pisikal mang paralan, o king kapamilatan da ring kekatamung official broadcasts. Abe-abe tamung manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyunan na kayu pu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Dangu kami, Ginu, king misyun mu. Ing banuang 2014, dineklara ne ning CBCP anting kaduang banua ning siyam a banuang preparasyun king 500 years a selebrasyun ning pamanyatang ning Kristianismu keti king Pilipinas. Kaniting banuang iti, deng Katolikong laiko, meyaus la king Dios bang maging bayani a manimuna king pamagbayu at pamipabanal ning yatu. Sabi na pin Most Reverend Socrates B. Villegas, "You have as your particular mission the sanctification and transformation of the world from within. In fact, many of you are called by the Lord to do service in the church." The Catechism defines the word laity as all the faithful other than the clergy, chosen to share Christian doctrines and life in the social, political, and economic affairs of society. You will bear witness to the non-practicing Catholics about the love of Christ. Through you, as evangelizers, the Church will be able to create opportunities for encounters with perceived non-practicing Catholics, even non-Catholics, and interfaith encounters. Ing banua ning laiko king Arkidiosesis ning San Fernando, Pampanga. Kapampangang laiko, meyaus king kabanalan, bayaning mituburan. In 2014, the Most Reverend Pablo Virgilio S. David, together with Archbishop Paciano B. Aniceto, along with the clergy in the Archdiocese, supported the Archdiocesan Council of the Laity in the launching of the Archdiocesan activities for the Year of the Laity. The Church has not really been founded and is not yet fully alive, nor is it a perfect sign of Christ among men, without the laity worthy of the name working along with the hierarchy. Your membership in the Church is a full membership. You belong to the Church as much as any pope, bishop, priest, or religious does. You are not second-class members of the people of God. When you live the life of grace, you are full citizens of God's kingdom on earth. Ing pangalaiko tamu, metung yang kayausan king Dios. A life of hearing a call from God to make choices and decisions in order to respond to a life of holiness. Be perfect as my Father in heaven is perfect. Ing laiko ning Santa Iglesia, atin yang partikular a misyun, ing pamipabanal at pamagbayu ning metung yatu. Dakilang laiko, mabuhay ka. Mayap a abak pu karing sabla. Announcement o kapabaluan, kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Arthel Tristan III Liangco, a manuknangan Maabu, Bacolor, Pampanga, at ni Miss Joan Gopez, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king October 17, 2021, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. Martin Joseph Labong, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at i Miss Katrina Rose Ferrer, a manuknangan Malabanias, Angeles City. A makatakdang kasal king October 23, maganap king Repositorio Birhen de los Remedios, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Makanyan mu naman i Mr. Ashley Joe Kiambao, a manuknangan Rockville Heights Subdivision, Malpitic, City of San Fernando, Pampanga, at i Miss Arnette Pangan, a manuknangan Mawake Resettlement, Mabalacat, Pampanga. Makatakdang kasal king October 23, 2021, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Pasibayu pu, mayap a abak karing sabla. Yabe tala pu king kekatamung panalangin ing kapasalamatan ning balayan a mayap a pastul at antimurin ding mituki-tuki, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Mr. and Mrs. Renato David, Eduardo and Frida Gomez, Remio Soto, Eduardo and Frida Gomez, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Bless Ocampo, Karing Butchu, Mr. and Mrs. Vicente Rivera, Vener Pineda, Atara Therese Rivera, Gerardo Amparo, Mr. and Mrs. Erickson Rivera, Mr. and Mrs. Noel Dimabuyu, Romelito Dizon, Marilyn David, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Fidel Gozon, Iram John Dimabuyu, kambe da ring karelang familia. Special intention, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Romalyn and Rachel Gomez, Mr. and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Maria Noreen Mendoza, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Rene and Ann Crisanti Palo, Mr. Eddie Balingit, kambe da ring karelang familia. Para king birthday nang Richard Ladines, Dexter Martin, Maria Celina Pangan, Jesus Sarmiento, Colleen Batak, Marco Mendoza, Erin Denise Batak. Para king quick recovery nang Loisel Paras, kambe da ring pamilya ra, Francisca Lampa, pati ring pamilya ra, Alberto Tubig, Joan Mercado David, Jonathan Mercado, Jennifer David, Wilson Samia, Susan Pamintuan. Yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a miyaun na bie, para king 9 days nang Evelyn, 40 days nang Rosendo, at antimurin ding kaladwa ra ring mituki-tuki. Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Roberto, Arthur, Leonor, Noli Senior, Edwin, Arturo, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emiteria, Rita, Victoria, Alvin, Francisco, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Moises, Nancy, Francisco, Rizvi, Nicolasa, Teresita, Wilfredo, Zaldi, Maxton, Zoviak, Taylor Hoover, Daigen Page, Ryan Knaus, Nicole G, Teresita, Dionisio, Dominga, Amelia, Juan, Hermita, Ignacio, Sofia, Denise, Edgardo, Manuel, Roberto, Albert, Angelito, Teresita, Fernando, Irene, Vicente, Lovita, Apolonia, Angel, Ernesto, Rustico, Roldan, Milagros, Predisvindo, Diosdado, Conrado, Juanita, Segundina, Javier, at ding gana-ganang kaladua king purgatorio. Atyu tana king ka-26 nang Domingo ning karaniwan a panaun at National Seafarers Day. Anting metung a pamilya, talakad ta pu at ikanta tayang dalit a pamuklat. Magdarusal tamu. Purian ya at pasalamatan ing Ginu at Dios tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, makatipun at magmasusi tamu kaniting banal a Eukaristia king ka-26 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa, kilalanan tamu king ing Dios mitmu ya king ganaka. Dapot e mu malyaring sarilinan ing kayapan na, sukat yang yabe ding dakal, lalu na detang makarayu. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginung Jesucristo, Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Talapangabus ning yatu, pakaluluan mu kami. Talapamilatan mi king Dios Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Ing banal-banalan, ing kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, king kekang e pasabing pakalulu, bilalag mu ing leguan ning kekang upaya kapamilatan ning alang likat mung pamamatawad karing kekaming kasalanan. Mananu na sanang ing upaya niting lugud manatili karing pusu mi, ban ayatad mi ing kekang kapatawaran at ing kayarian mu karing sablang akakatabnu mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Bilang. Tinipa ya king biga ing Ginu at migsalita ya kang Moises. Dekayanan na la ketang upayang binie na kang Moises ding 70 makatua. Inyang tinggap da ing upaya, migmula lang migsalitang anting propeta. Ating adua makatua a menatili king kampu, ila ri Edad at Medad. Kabilang da la ring 70 pamuntuk a mepili, dapot e la mekiabe karela. Makanyan man midakayanan lang upaya, at ila man memagsalita lang anting propeta. Ating metung a kayanakan a lalaki a pupulai ing linapit kang Moises, ngana, I Edad pu at i Medad, magsalita lang anting propeta king kampu. Dapot nganang Moises, Pigaganakan mu ing mabawas ku dangalan? Nung malyari mu sana ding sablang Israelita, midakayanan lang upaya, ban magsalita lang anting propeta. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu. Ing batas ning Ginu ganap ya, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan la ring tuntunan ning Ginu, kabiasnan ning babie ra king taung alang balu. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu, sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu, pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu. Karing utus mu mabibiasa yang talasuyu mu, mayap ing kakamtan king pamamintu ku. Ninu mo ing makibalu king sabla nang pamagkulang ning tau? Inya karing kamalian a e ku balu, patawaran mu ku. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu. Iligtas me ining kekang talasuyu king kasalanan ning kapalaluan. E me paburen mag-ari iti kanaku. Kanita, maging lubus kung alang kapintasan, alang dungis king mabayat a kasalanan. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Ikayung mabandi, pakiramdaman yu ing sasabian ku. Tumangis kayu at kiakan ing kalunus-lunus a malapit nang dugpak kekayu. Ing pibandian yu, mangarunut na, at ing imalan yu, ngitngat da nang ipas. Kalawang na na ing kekong gintu at pilak, at iting kalawang yang munye patutu laban kekayu. Yan ing manapus anting api king kekong laman. Yan ing pibandian a tinipun yu para karing daratang a aldo. Gugulisak laban kekayu Ing upa a pigkaitsu karing taung megobra king kekong gabun. Susukdul king banua ing sengsing da ring talapagobrang linipit yu. Miraras karing panandam ning Ginung mayupayang tutu. Migpasasa kayu king tula at kalayawan keti king yatu. Anti yung pepataban at sidya ing sarili yu, kalupa da ring animal a sisesen da para katatan. Inatulan yo't pepapate ring taung alang kasalanan, at ila e ra ko lebanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ing Mayap a Balita. Katutuan ning amanu mu, O Ginu, papagbanalan mu ke king katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Juan kang Jesus, "Maestro, menakit keng taung papalwal demonyo king lagyu mu. Binawal mi ya, uling e taya kayabe." "E ye babawalan," nganang Jesus. "Uling ing ninumang darapat mala king lagyu ku, e ya makapagsalitang laban kanaku. Uling ing ninumang e laban kekatamu, para kekatamu ya. Tandanan yu ini, ing ninumang munye kekayu metung a basung danum uling alagad na kayung Kristo, pilmi yang tanggap ablas. Nung ing ninuman maging panibatan ne ning pamikasala ning metung karing malating deni a maniwala kanaku, mayap pa ing itali ya ing gilingan a batu king batal na at yugse ya king dayat balat. At nung ing gamat mu ya ing panibatan ning pamainggulut mu king Dios, pututan me. Mayap pa ing metung ka gamat miras banua kesa king adua ka gamat miyugse king impyernu, king api a e matatda. At nung ing bitis mu ya ing panibatan ning pamainggulut mu king Dios, pututan me. Mayap pa ing metung ka bitis miras banua kesa king adua ka bitis miyugse king impyernu. Nung ing mata mu ya ing panibatan ning pamainggulut mu king Dios, dukitan me. Mayap pa ing metung ka matang lugub king kayarian ning Dios kesa king adua ka matang miyugse king impyernu. Karin, ding karelang ulad, e la mamamate. At ing api, e e matatda. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak pu, Among. Keta pung pibatan kung parokya, uling pung ala kaming full-time maintenance, su pung misan parminggu, pabulan pala, sung datang ning first Sunday, atin ke pung ausan general laborandum ngana. Pakay-assign la pu ren. Ning general laborandum, buri sabian, linisan de pu, balamu, general cleaning keng mabilug a pisamban. At siyempre, pota pung kaybat na nitang, yang nanu mu rugu, yang pepainum mu lang marimlang danum, masuelu na la. Oneng ketang misan a panaun a ita, kabang maglinis la, meko kami, nya ala pung tau keng kumbintu. Anyang kaya datang mi, disan mi la pa naman, pero miyari na la, magligpit na la mu. Nya sabi ku, "Ay, karine ku kekayu," ngaku. "Ay, rugu, minum na kayu. E ko man ata rugu migmerienda," ngaku. "Ay, Among," ngana ning metung, "e mu ke pigaganakan. Migmerienda na kami," nga. "Ay, rugu," ngaku, "migbakal ku pa rugung merienda, ikayu nang mepagal, ikayu pang ginastus, a." "Ay, ali ke pu magbakal," ngana. "Mengan ke pu keng tindahan," ngana. "Ay, rugu, di ginastus kayu," nga. "Ali kami pu, sinabi mi keka." Ay, buko pung tampalingan, e pu, bandang tauli. "Gewa yu kung utang," ngaku karela. "Sinabi ra ko pu lagyu," ngana, ne pu. "Sinabi ra ko lagyu." Misan naman pu reng kanakung sakristan karin, deng knights, ne pu. Dintang la, "Ano kapagal?" Ngarang sasabi kaku, "Ay, Among, kanyaman mipapawas, kanyaman mag-basketball," ngara. "Ba," ngaku, "apna mu, e ko makaing menuling," ngaku. "Ah," ngara. Keta ke pu king Punta Verde mig-basketball, tapung clubhouse na nitang metung a maragul a subdivision a sakup mi. Keta king Punta Verde, tsaka ke pa pu mig-swimming, ngan. "Ba," ngaku, "o, milub ko karin," ngaku, "exclusive subdivision nita." Sabi mi pu i Father Mai. "Ginamit yu na ku na naman a lagyu," ngaku, ne pu. O yan, gamitan me lagyu. Keta naman pung metung pipagmisan ku, siguru pu familiar kayu king Marquee Mall. Karin pu, magmisa ku naman pu, regular kung magmisa nya, bang ante makaing magkasakit, dininan da ku pung parking, official parking, malapit ya pu ketang escalator. Misan, inyang e ku pu magmisa, ning kay pagamit de kaku ita, basta minta ku karin. Minta ku karin, neng na ku man mu magmisa. Karas ku, ha? Ating makapark. Ngaku sinabi, "Ba, king wari ing parking ku," ngaku. Kitnan ke pu itang guard. "Kaninu sakyan yu?" Na, "Ay, Father, sorry ha, kasi shift lang kasi namin. Di ko alam, ano, yung isang guard kasi nagpa-park dyan," ngan. Ngaku, mikakasbu ku, uling naku ka pa magkasakit, menintun parking. Kalub ku keng mall. Asalubung keng wali ku. "Among, atsu ka pala ken." "Wa," ngaku, "sinawa ku mantun parking," ngaku. "E ku manakit parking," ngaku. "Wa," ngana, "king wa keng parking mu ne," ngana. Sinabi ketang guard, "Kapatad mu ku," ngana. Ay, ita ginamit da na ka na naman a lagyu. Kaluguran kung kapatad, potang megamit ka lagyu, neng kai, atin itang uneasiness keka, e wari? Ot ginamit da ku lagyu, lalu na nung e mu balu. Na okay mu sana nung pigpaalam dang gamitan da ka lagyu, ne? Okay mu ita. Pero itang ginamit da ka lagyu, e mu balu, medyu balamu mu, o bakit nga mu? Nya magtaka ku pu kening ebanghelyu, ing Ginung Jesus, it's all right na gamitan me lagyu. Kasi pu i Juan kening ebanghelyu, mengari ya mung balamu anak a malating susumbung. "Ginu, Ginu," ngana, "atin keta papalual yang marok a espiritu, gagamitan na ka lagyu," ngana. Mengari ya mung susumbung. Pero ngana ning Ginu keya, e ye babawalan. Kasi nganang Juan, binawal mi ya. Ali ye, e ye babawalan. Uling ing ninumang gagamit king lagyu ku, buri sabian, kakampi ta ya. At nung gagamitan ing lagyu ku, e ta ya kalaban yan. Balamu mu, Jesus is trying to say, ala ko rugung monopolya king Apung Ginu. E la kayung, e pwedeng sarilinan ing Apung Ginu. Bale kasi, aintindian taya i Juan, metung ya pu kareng pekamalapit keng Apung Ginu. That's why he's called the beloved disciple. Ing pekamalapit king Apung Ginu. Nung pung atin kong Last Supper, kauli yu bale. Atin kong Last Supper. Ala kayu? Atin la, lawen ye pu itang medyu makakanyan kang Jesus, ne pu. Ya pin ita i Juan, malapit yang malapit king Ginung Jesus. Ya pin, siguru, akit tamu, atin nang ditak selos, atin na naman ditak kapamangalalu na, ot gagamitan ding lagyu mu, kami mu dapat. Na kekami ya yan, ale, ikaming kayabe mu, ikaming malapit keka, ikaming circle of friend mu. That's why Jesus is trying to tell them, there is no such thing as circle of friend. Ini para karenyang sabla, para karenyang dakal, nganang sasabi. E pwedeng ita-ita mu mu, e pwedeng ikayu-ikayu mu, e pwedeng ila-ila mu, nune para kekatamu ya ngan ining sabla ngeni. E me pwedeng sarilinan ing Apung Ginu. Ngana pin, mitmu ya king dakal a grasya at kalam ing Dios. E ne man kagisangan, e ne katatakut. E mu sabiang, pota magisan ku, nga mu, ali. Nune, ing padi para karenyang sabla. Ngana pin ing Ginu kening ebanghelyu, e man pisasabian ken ing level of acquaintance, e. Ngana keng ebanghelyu, agyang dinwang ya keka ing metung basung danum, uling alagad na kang Kristo, ngana, pirmi yang tanggap ablas. Midinan yang ablas. Kaluguran kung kapatad, o ini mu ing pawaganan ning Ginu kekatamu ngeni, na ing sablang kayapan na, ing sablang grasya na, ing sablang atyu kaya, para karenyang sabla. Nya ning kaya pu e wari, sasabian taya ini, potang atyu ngan keka, kaybat e midinan ita, "Oy, aliwa mu ika ing anak ning Dios," ngarang sasabi, e wari, anak na katamu ngan ning Dios. That's why, itamu ngan, atin tamu rugung karapatan, atin tamu pung, kumbaga, right na midinan, mipagkaluban kening grasya nga iti. Anya pin pu, ngening panaun ning pandemya, tutu mung makalungkut, ale? Na neng kai damdaman mu, busal ning kasakitan da ring dakal, busal na pu ning pamangapang, neng kai keng kakaluluan deng aliwa. Pero ating mapilan, pakinabangan da ing pandemya. Ngeni pu, dating me ing TV mu, buklat me ing social media mu, akit mu la rin. E ta minyamantala rugu kening sitwasyun. E ka medyu masakit lub. Karakal da sana ring mekinabang karetang pondo, karetang pera nga reta. At kaybat balamu mu, e mu itang mibepurait ka, mipagkaitan la rugu detang aliwa. O ita, na karagul a kasakit keng panamdaman mu, na ini sana para karenyang sabla. Bakuna nga tamu, para kareng sabla. Pero neng kai atin ka pang damdaman, o te ka pa mebakuna. Nang sabian na, ala ku kasing kakilala e. Ala ya rugu nga gamit a lagyu, ne pu. Ala ku kasing kakilala. Balaku sana para karenyang sabla. It's for all, ne pu. Sana para karenyang sablang tune. Tutu pu, agyang keni pisamban neng kai, potang pamamie ayuda, atin ke listahan. Uling rugung dimut mu, ditak mu, e makaing dakal ing ayuda nga bibie na ning parokya. Pero nung atin kang akakit dakal a pondo, dakal a kagamitan, ne pu, sana naman, itang listahan, kumaba ne mang bagya. Aliwa mu retang ating kamag-anak, kakilala, kaluguran, nune pati retang e mu na kilala. Balu mu detang mangailangan la naman. Aku pin pung mamiru, mapa ing virus e, mapa ing COVID-19, ala yang pipilinan, yang ninu kekatamu, malyaring midinan, ne pu, ala yang pipilinan, dugpa ya keng buri nang dugpan. Pero, dening kalam, dening grasya nga reni, sana rugu para karenyang sabla. Kaluguran kung kapatad, o ini ing tuturu na kekatamu ning Apung Ginu. Anya pin nga nang sinabi, nung ing gamat mu, e mu agyung abutan ding aliwa, pututan mu nya, alang kwenta yan. Nung deng bitis mu, e mu agyung lumakad para lapitan detang makarayu keka, ay pututan mu nya mu. Ala yang kwenta yan. Nung deng akakit mu mu, deng kapamilya mu, deng malapit keka, deta mung buri mung akit, o lako mu na la, dukitan mu la. Ala lang kwenta yan, ida rin maging sangkan na ning pamikasala mu. Sana reng mata ngaren, akit da ing sabla, pati na retang sukat mangailangan. Deng bitis a ren, e la mu angga keta, e la angga karin, nune sana miparayu la pa, bang kanita, akit mu la tapuntalan detang taung malyari mu pang iyabe keng bie mu. Deng gamat mu ngaren, sana ilwalas mu la pa, bang kanita dakal ka akaul, dakal ka a-welcome keng bie mu. Uling nung ali, lako mu na la. Display la pala. Ala lang kwenta, nganang sasabi. Kaluguran kung kapatad, balamu mu ing tuturu na ning Ginu kang Juan, ika a makataid kaku, itaid mo reng aliwa kaku. Ika a malapit kaku, ilapit mo reng aliwa kanaku. Ika a kayabe ku, iyabe mu la naman ding aliwa papunta kaku. And that is our mission. Kaluguran kung kapatad, pupusan taya ketang metung a istorya. Atin pu kanung miyayaliwang religious leader, atyu la pu kanu keng gera. Metung a Hudyu, metung a Protestante, metung Metodista, ne pu. Oneng maragul ing karelang gera. Nya akakit da deng aliwang mamamate, kalakalat na la mu keng dalan. Nya pisabi-sabi ra, e taya paburen ing balang metung. Ustung ating mete kekatamu, ngana, e taya lalakwan keng dalan. Dinan taya rugung marangal a libing. Uy, tanapin man. Itang Hudyu, mebaril ya, ne pu. So, ning Protestante at Metodista, manintun la, nukarin mi ya kaya rugu pwedeng ilibing, mantun la sinagoga. E la manakit sinagoga. Mantun ta namu, ngana, reng kekatamung kapilya, karin taya ilibing, ngana. E la naman manakit kapilya. Menakit la rugu, pisamban yang malating Katoliko, ne pu. Ketukan de ya mung, pwede ya pung ilibing ining kaluguran ming Hudyu, ngana. Ngana ning pari, uling anak-anak ya mu. Pamu pu, ana, e ku makaisiguradu nung pwede lang ilibing deng e Katoliko keng sementeryu na ning Katoliko, ngana. Balikan yu ku pu bukas, ngana. Belikan de rugu kinabukasan. O, amo, ngana, pwede ne pung ilibing, ngana, ing Hudyu kening kekayung sementeryung Katoliko. Mekibat ya ing pari, ala ku pu talagang akit dokumento tungkul kanyan, ngana. Pero ba ta nang siguradu, ngana, ilibing ye ketang kilwal ning bakud ning sementeryu, ngana. O, sige pu, ngana. At least, adinan de pa ring marangal a libing keta yang lual na ning bakud. Kaybat na pu kanu ning gera, mga dua, atlung banua, mibalik la ren para puntalan ding kaluguran da. Mibalik la, mebigla la. Nukarin ya kanyan keni, ngana. Aru, nukarin taya kitkut, ngana. Ot pu magugulu la, kutang yu bakit. Kutang mu na mu kaku bakit. Bakit, ne pu? Kasi, inaus de ing pari. Among, nukarin ya kanyan ing kaluguran mi, ngara. Balu yu pu at magugulu la. Kasi ngana ning pari, anggang yang kalako yu, ana, pagaralan ke nung ing e Katoliko, pwede yang ilibing king Katolikong sementeryu. Ala kung akit, ngana. At ala ku namang akit, ngana, na ing bakud pala pwede ne mang lasakan. Anyang gewa ku, lesak ke ing bakud, ngana. Buri sabian, miyabe ya, ne? Ing amanwa ning Apung Ginu, lasakan la reng bakud. Bang kanita, aliwa mu itang ikami mu, itamu mu. Tayu-tayu lang, alang makanta. Nune ini, ing grasya ning Dios, ing pakalulu ning Apung Ginu, ing lugud na, at ing Dios mismu, e me pwedeng sarilinan, kekatamu ya ngan. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa ring sabla para karing anggang taung malapit at marayu, kilala at e kilala, at ngatangan pung manalangin, Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para king Santa Iglesiang pakamalan tamu, bang iyatad na ing kapatawaran at lugud karing sabla, matula nong tanggapan at lingapan, dinan sigla king mamunang upaya ning Banal a Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para karing manimuna king politika, finansya at ekonomiya, bang pareun rong pagmasabalan ding mabandit kalulu at bustan dang ding sablang tau at bansa mikamatampa, lang dake king pibandianan niting yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para karing taung mipasakitan pauli ning karelang kasalpantayanan, para karing propetang kakasian ning Espiritu, bang paganaka kekatamu king panaun o lual naman ning panaun nung nanu ing tune maulaga king mata ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para karing gagawang batas, bang ing Espiritu tairan na lang gawang mangayap a batas alang kikilingan, para karing mumugit king katuliran at katimawan, bang ding tau makibat la king karelang pamagsikap, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para karing misakwil at biktima ning diskriminasyun, ban ding kekatang komunidad lubus dong tanggapan at pakitanan kusang lub at mapaling lugud, barang panamdaman ing katanggap-tanggap la at malaya busal tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun a bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, gawan mu ing lugud ming kasing ganakan at dagul ning pepakit mung lugud kekami kapamilatan nang Jesus. Bustan mung ibuklat na ke ring kekang Espiritu karing sabla. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, tanggapan mu reting ain mi at gawan mung pagmulan ning kanwanan para kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka king kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia ban maging metung la, Ibpa. Antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Inaus mung maging balayan mu ban purian ing kekang kabiasnan king sablang dapat mu, gagawan mung katawan nang Kristo at karinan ning Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti, ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mabie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, a nung nu mipapasyag ing kamatayan nang Kristo, pagdala na keng kaligtasan at gawa na keng kametung na king ligaya. Uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Bukas pu, bista man Lunes, atin ta pung misa, alas 7 ne ning abak para pu king bisperas ning kafiesta na ning mumunang santong Pilipino, San Lorenzo Ruiz. At keng Martes, yapin na pu ing kafiestan. Panimunan de pu ring kekatamung katekista, atin ta pung misang alas 5 na ning gatpanapun. Ne pu. Atin ta pung misang alas 5 na ning gatpanapun. Ne pu. Sinabi yu yan. Atyu ta pu sana alas 5 ne pu ning gatpanapun keng Martes. At ken pung Biyernes, aro, talagang lalapit na, October na pu kanta. Umpisa na ne pu ning bulan na ning Santo Rosario at ya naman ing first Friday. So, e ta pu malilili, abak ya pu ing misa, alas 7 ne ning abak, pero bayu ita, oras santa, panimunan da reng apostolado ning panalangin, alas 6, kabang yaku pu pakumpisal ku ketang kumpisinaryu. Ne pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan. Mimingat ta pu.